Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Inussivimmuut uteqqippugut. Massakkut malinnaaffigissavagut arnani Nuuk aamma Norsaq HC. Nuummi arsartuussapput målimiillutik Maria Lennert Egede aamma Vera Lea Christensen. Arsartorissavaat Ruth Kreutzmann, Belinda Lange, Naja Kramer Berthelsen, Victoria Bodek Svendsen, Rosa Svendsen, Hansine Berthelsen, Naja Berthelsen Møller, Maren Jensen, Christina V. Lange, Benny Johnsen, Vera Christensen, Nune Lynge Fleischer, Laila Skytte, taakkulu sungiusaasorivaat Gustav Ostermann Egede. Nuummi immikkut arsartut maluginiagassaapput Christina Lange, nummer 10, ippassaq isaatitsillualaavippoq SAK-mut unamminermi. Norsaq HC-mi arsartut taagoriaratsigit Lis Christensen, Mona Lisa Rafaelsen, Nivi Julia Rafaelsen, Franziska Kleist Johansen, Tippu Geisler Rafaelsen, Leona Carlsen Amassen, Kirstine Brandt, Irina Petrussen, Malu Eriksen Christensen, Arnannguaq Egede, Regine Andreasen, Anne Geisler Hug, Rosa Christensen, Camilla Fleischerilu sungiusaasorivaat Mamaruk Amassen. Norsaq HC-miuni ippassaq Rafaelsen, Tippu Rafaelsen isaatitsisorivaat ullumikkut pissanganassooq Nuummut unamminermini aamma ippassartullu isaatitsilluarsinnaanersoq. Norsaq HC-kkormiut ippassaq Team Nuummut unammigamik ajorsarnikuupput, målinik tallimanik, Team Nuuk 31-raarluni, Norsaq HC 26-raartoq. Nuummiullu ippassaq SAK-mut unammigamik unammineq pissanganalaartorujussuaq, Nuummiut målimik ataatsimik ajugaapput, tassani 32-raaramik SAK-miut 31-raartut. Hans Peter, illit unammineq una qanoq inorneqassangatippiuk? Ippassaq unamminerit tamarmik assigiinngitsumik aallaavigalugu nalilersoruminaapput unammineq qanoq ingerlassanersoq, unammisaat assigiinnginnermik. Tassa Norsakkut unammivaat Team Nuuk, taakkualu inuusuttuaraanerat aamma malunnarpoq. Nuummiulli unammisaat SAK-miut taakkua misilittagartunerullutik, oqimaannerullutik, anginerullutillu. Taamaammat nalileruminaappoq qanoq inissisimassanersoq, eqqoriassagaanni imaannerugunarpoq, Norsarmiut ajornartorsiornerussapput uani ippassaq unamminermini naleqqiullugu. Taavalu apeqqutaalluni Nuummiut uunga unamminermi qanoq isissanersut, qanoq aallartissanersut, taava naatsorsuutigikannersinnaavara immaqa Nuummiut ajugaallualaarsinnaasut. Taamaammat naligiinnissaanut ilimagisaqanngilanga, kisianni aamma apeqqutaalluinnartussaagunarpoq Nuummiut isernerminni qanoq oqartarpat piareersimatiginersut. Taavalu aamma imaassi qanoq Christina Lange unitsinniarlugu iliuuseqassanersoq. Suu. Aamma imaakkaluarpoq sinneri Nuummiut misilittagaqanngitsuunngillat, misilittagaqaraluarput, taamaattorli ippassaq unamminermi pissanganarsinerani Christina tassa immikkuullarissumik ippassaq takutitsivoq. Ja. Kisianni imaanngilaq sinneri håndboldinngitsuugut, ilaa håndbolderluarsinnaapput, inissaqartinneqarunillu assersorneqarluanngikkuni aamma isaatitsilluarsinnaallutik. Nuummiunut aamma immikkut taasassaavoq nummer 2, Ruth Kreutzmann. 2011 kingullermik GM-eqataanikuuvoq, taava meerartaariarami siorna aamma sungiusaqataagaluarluni kisianni peqquteqavissuaq GM-eqataanikuunnginnami. Suu. Perliliivilluni GM-eqataa ippassaq aamma takutitsilluartorujussuuvoq. Takutitsilluarpoq, kisianni aamma malunnarpoq qimaqqasimagaa, naggataata tungaatigut kullattaavoq. Imaassinnaavoq qasunerup kingunerisaanik sunnertissimasoq, kisianni malunnartumik tima malinnaasinnaagaluarluni immaqa måleriartarnermini tunniussisarnermini naggataatigut kukkullattaaleraluarpoq. Kisianni aamma nutaarsiassaanngillat, ilaa nunatsinni håndbolderneq eqqarsaatigalugu taakkua unamminerit taama ikittartigalutik, taamaammat GM-imi takutitsisarnerat pitsanngoraluttuinnarluni naammassiartorparput. Ippassarlu taakkua unammisut isiginnaarnerani Tassami pissanganarput kisianni aamma iluarsigaluttuinnassapput unammeriaasimik. Tassa ippassaq aamma takuarput Nuummiut assersuisui kisimeeqattaarput imminut suleqatigiippianngillat, killeqarpoq suleqatigiinnerani. Norsaq HC-p tamanna qanoq atorluarsinnaassaneraa takussuarput uani. Tassa misilittakkaminni apeqqutaavoq aammalu unammisaata, naammattumik unammillissaneraat taanna assersuineq. Ippassaq unammisaat misilittagaqarluarnerisa aamma taamaalisippaat. Uku unamminermi uani måleriarnerit siulliit, qatanngutigiit ukua måleriarput nammineerlutik arsaq tigummiinnarlugu imaappoq sukkatsereeratik. Taanna Norsarmi ajornartorsiutigineq unitsippaat. Suu. Tassa silataaninngaanniit isertitseriarniaraanni periarfissaqarluarniaraanni sukkatsereerluni arsaq tigusariaqarami. Suu. Aakkannalu aamma Norsaq HC-mi Tippu misiliigaluarpoq målilli qulaakkamigit. Periarfissarsiornerat eqqissivillutik isumaqatigiissut aallartinnissaata tungaanut ingerlatippaat. Talerpiata tungaanut ingerlannerani saamiata tungaanut Christian Lange periarfissillugu. Annaakkaluaraa iluatsinnagu talerpiata tungaaninngaanniit. Naja Berthelsen Møller. Nuummi isertitseqqaarpoq. Tassa Belinda prassiallakkami. Taamaasilluni assersuisut pisarillugit. Taava Naja isuani inissaqartilerlugu. Nuummiut assersuinerminni maluginiagassavarput Tippu ippassaq immaqa isiginnaarsimagamikku, immikkut immikkut siuarfiginerulaarlugu, imatut tikivinngikkaluarlugu, taamaalilluni nammineerluni periarfissarsiornera annikillisinniarlugu. Kipungalaartumik 5-1, immaqa taama taasinnaavarput. Arnannguaq Egede, ila? Yes, Arnannguaq Egede tassa. Taanna ilisarnaatigilluartagaa alangalluni stregimut tunniusseriarneq. Ilaanni iluatsittarpoq. Tassa tigutinnagu imaassinnaavoq tigugamiuk titarneq qaangersimanngikkaluaq kisianni tigunnginnerani iluatungaatigoorsimaguni aamma taanna inerteqqutaanerup pissutigalugu. Aap. Ineqqutinngillat. Takanna Nuummiut isumaqatigiipput. Nuummiut arlaleriarlugit tassa taanna iluatsinngilaat, aallartimmata oqaatiginerup qanoq unammilernermi qanormaa piareersimatiginersut. Uani Kristinap iluatsinngittaqattaagaanut ilaannguatsiarpoq taanna immaqa ippassaq nukini atungaatsiarsimagunaramigit naggataata tungaatigut imaassinnaavoq sunniutilereersimasoq unamminerup aappaani. Ja. Tassa ippassaq tamaviaangaatsiaramik. Aammami aatsaat aallartipput. Immaqa kissanniaasaaqqaassasimassapput. Unammisut naligiissilerlugit Norsaq HC-mi Arnannguaq Egede isertitsivoq. Kisianni aamma Norsaq assersuisuini malunnarpoq, Tippu Rafaelsenip Kristina eqeersimaarfigerpasittorujussuuaa. Taannalu periarfissisussaavoq sinneranut aammalu periarfissaqaraluarpoq. Apeqqutaalluinnarpoq tassa soorleqataasa qanoq atorluassaneraat. Taanna periarfissaq. Straffe. Tussanngorput Norsaq HC. Takannalu Tippu Rafaelsen isertitseriarnissaanut piareersarpoq. isertillugulumi. Norsarmiut aallartilluarput. Uani unammisinnaassutsimik. Aap. Tassa tamatigut Nuuk saassussileraangami, isumaqatigiissutitsinni arlaannik aallartitsisarput, massakkut rundgangerput. Taamaasilluni isuani arsaq ingerlateriaramiuk Ruth Kreutzmann, periarfissarsilluariarami aamma atorluarlugu Nuuk marloraartippaa. Tassa saassussineq talerpiata tungaaninngaanniit aallartilluni saamiata tungaanut torrallaavillugu tunioraannertik ingerlappaat inissaqarluartilerlugu. Ruth. Ui. Aportaanera pissutigalugu Nuummiut tigusussanngorpaat. Tassa taamatut arsamik ingerlatsinermik aamma pingaaruteqarami, ila arsaq unittoortinnaveersaarnissaa, arsaq illersorlugu. Taava tassa taamaasillutik iluatsippaat. Christina Lange. Pikkoriffiami taanna, Hadjanovic. Taamaammat ateqarpoq ila. Suu. Yes. Tassa saamiata tungaanut talineq qulaat unammisami talia qulaallugu. Taliminik qulaallugu. Saamiata tungaanut saariataarluni. Tippu mianersoqqussummik tunisipput taama imaappoq paariinnaruniuk taamatut tullissaani 2 minutsertitsisussaavoq. Taava mianersortariaqalissalluni aallaqqaataata tungaanut. Oj. Tassa Nuuk assersuisui ammariminarami taamaalilluni Mona Lisa Rafaelsen sukkanerpaajunngikkaluarluni, ilumut appakaapput. Periarfissanili aappi. Ataqatigiinnginnerisa, ataatsimuunnginnerisalu taamaalilluni periarfissaqartippaat. Eqqumaffigilluartorujussuuat. Aap. Christina, 3 meter missaani naammattooreerlugu, tassa naaperiareerlugu. Kisianni unitsittarlugu. Taamaaginnassappat Christina aamma qeqqanut inissinneqarsinnaavoq. Aamma taanna nukittuffigivaa qeqqaninngaanniit, ippassaq qeqqanut aamma inissinneqarami aamma iluatsilluartorujussuarmik saassussineq ingerlaqattaarpoq. Uani arlaatigut uippallertitaalaarput illuatungaani paarisartik. Soorlu Christina paarissagaluaraa kisianni immaqa taanna tupaallaatigaara taanna siuarfiginngimmassuk. Aap. Taamaammat nalorsaatigilerlugu qanoq qisuariassanerlutik paatsiveerutitallallutik. Aap. Kukkup. Taamaammat iluatseriataarpaat iluatsinniagartik. Aamma. Naa. Ai. That's. Straffe. Maluginiakkanni aamma taamatut sukkasuumik imaattortoqartillugu saassussisoqartillugu, Norsarmiut uternerat arriitsunnguusarpoq. Taamaalippallu Nuummiut periarfissaqarput sukkanerpaarsuunngikkaluamik saassussigaluarunilluunniit målerfigisinnaallugit. Ja. Tassa Nuummiut aamma nukittuffigigamikku akeqqatik isertitseriarniaraluartut iluatsinngikkaangat isuaniittut siumut arpapalluttaramik Naja Berthelsen Møllerilu Ruth Kreutzmannilu. Imaariaannaavoq uani unamminermi takoqqaasumi takeqattaarippoq taanna. Takussuarpummi. Nuummiut sukkasuumik periarfissippat. Aammalu ajornartorsiutiginngisaminik isertillugu. Norsarmiut saassussigaangamik assersuisunut qanillatserpallaartoortarami taamaasillutik aporlutik, takusaqattaarparput arsaarteqattaartut arsaq annaasaqattaaraat. Qanillinaveersaalaartuugunik immaqa annaasai ikinnerulaassagaluarput. Tippu Rafaelsen, Norsaq HC, Sisamaraartillugu aappassaa isertitsivoq. Tassa isumalluutaasorujussuussannguatsiarpoq Tippu. Uani isertitsisarnissaminnik massakkut malinnaanertik attatiinnassagunikku Nuummiunut. Taava taamaasilluni immaqa silataaniittut fløjimiittuisaluunniit Tippu ikiortarsinnaagaluarpaat paarsisua assersulaarlugu. Christina Lange. Christina Lange tikinneqanngikkaangama tassa arsaq tamatigut isertittarpaa. Soorlu una kissassimasoq. Norsaq HC. Irina Ma Leona Madsen. Nuummiut assersuinerminni tassami ataqatigiinnginnertik aamma uani takuteqqiinnarpaat. Arsaq sukkasuumik ingerlanngikkaluarpoq illuanut illuanut nooqattaarluni. Kanna Nuummiullu sukkanerigamik arsaq tigeqqereerpaat Ruth Kreutzmann aamma uniorlugu måli qulaappai. Ruthi qulaattullattaavoq. Minutsit 12 ingerlareerput. Nuuk arfinileraqqavoq, Norsaq HC tallimaraqqalluni. Unammisut naligiissilerlugit. Tassa. Arnannguaq Egede aappassaani isertitsivoq. Tassa Nuummiut tassa taanna sanngiiffigigamikku assersuinermut ataqatigiinnginneq. Sukkasuumik ingerlanngikkaluartoq akunnerminni arparuusaartumik immaqa oqaatigisinnaavagut, unitsinni ajoramikkit taamaammat periarfissaqarpugut ingerlatseruusaarnissaminnut akunnerminni. Misillaassavarput 6-0. Tassani. Misillata. Angrebimi siaarlusi ammanikkaarujussuupput. Christine qeqqaniissaatit. Nummer 2. Mand mod mand. Malinnaasinnaanngilaq. Siaarlusi. Pressi ingerlaatiinnarsinnaavassi aamma. Sut! Tag spillere rundt, eller når vi får pres på flere steder, så kommer der store huller, eller pres bolden videre. Kom nu. Nuummiut isumaqatigiissutigerpaa saassussigaangamik arsaq ingerlaavartillugu periarfissaq takkunnissaata tungaanut. Imatut annerusumik iliuusissaminnik isumaqatigiissuteqanngillat. Nuummiut paarlaapput Victoria Botek Svendsen, anisillugu takanna Pani Johnsen, nummer 11 kiatilik isertinneqarpoq, Christina Lange qeqqanut pisinneqarpoq. Rundgang. Pani Johnsen isertitseriaraluarpoq kisiannili aamma målmand tungaannaani isertitseriartoorami ajornanngitsumik arsaq målmandi asserpaa. Norsaq HC siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Takanna tunioraateriarput. Assersuinerminni tippumik tigumminninnertik utertippaat, allanngortippaat, taamaalilluni sinneri periarfissaarullugit. Aammalumi iluatsillugu. Tunniussinerlutillu illuatungaanut. Aallaqqaataaniit periarfissarsiornertik ingerlassinnaanngorlugu. Aallartittarpaat, qeqqaniittup aallartittarpaat, ukua saassusseriaalissartik massakkut ingerlanermi. Tassanngaanniit talerpiata tungaani imaluunniit saamiata tungaaninngaanniit ingerlatiinnartussanngorlugu arsaq. Ingerlarusaarput, arfinileriarlutik tunniussisinnaapput, stregimullu tunniullugu. Straffertussaassapput taava Christina. Christinaen ilaa mianersoqquneqarpoq. Norsaq HC arfineq-marloraartillugu Tippu Rafaelsen pingajussaanut isertitsivoq. Takanna Nuummiut arsamik ingerlatserujoorput. Ukkatsillutik assersuinertik iluatsikkaat. Nuummiut saassussinertik attatiinnarpaat, taannguaq isumaqatigiissutit aallaavigalugit ingerlateqqillugu. Unuup tungaaninngaanniillu tigummineqarnani pissutigalugu straffertussanngorput Nuummiut. Tassani aamma illuatungaani malinnaalluartupilussuupput sukkanerulinngimmata Nuummiut Norsarmiut assersuinerminni. Taamaattorli piareersimanngitsoornertik aallaavigalugu straffertitsisariaqarlutik. Christina Lange isertitami sisamassaa isertippaa, Nuuk arfineq-marloraartillugu. Minutsit 16-ingajaat ingerlareerput, unammisut naligiipput. Tupaallalaarpit, Asuki? Ilimagisannik allaanerulaartumik arsarneq ingerlavoq. Kisianni aamma taanna piareersimanermut tunngassuteqarsorivara. Taavalu aamma ukua sukkanngikkaluamik saassussisaraluartut uninngatissinnaannginneri, taanna tupaallaatigilaarpara. Nuummiut periarfissaqalerput målimik ataatsimik siuassallutik uani ingerlatsereernerup kingorna. Tunniussinertillu iluatsinngimmat. Tassa ukua pisariaqanngitsumik kukkunernik taasariaqarput arlaannik assersorneqarnerminni akornusersorneqavikkatillu, tunniussinerlunnerit, tikinneqaratik, taakkua tassa akornutigiinnartussaavaat unammineq sinnera iluarsinngikkunikku. Arnannguaq Egede. Oqimaanninni atorluarlugu appakaappoq, Norsaq HC arfineq-pingasoriartillugu. Arnannguaq Egede isertitaasa pingajussaat. Nuummi aamma periarfissaagaluarpoq saamittaat, Nuni Lynge Fleischer. Silataani aamma isertitseriallaqqissoq, isertissallugu. Overgangeramik Nuummiut periarfissaqaleramik Christina Lange isertitsivoq. Tassa annikitsuaqqamik iliuuseqarnermikkut periarfissaq takkuppoq. Narsarmiut periarfissarsiorput ajornanngitsunnguamillu, inuit marluk uani ajornanngitsunnguamik nikinnerat pissutaalluni. Aamma takuteqqiinnarpaa taanna ippassarli aamma unamminermi oqaluuserisarsi, uaniilluni ataqatigiinnginneq, inuit marluk akornanni taamaallaat ukua pipput. Taakkualu inuit marluk suleqatigiinnerat naammagaanni taamaammat periarfissinneqarlutik. Arsaq isermat. Baaniminngaanniit baanimut arsaq isermat. Aniseqqaalaarlugu. Overgangertoqarpoq. Saamiata tungaaninngaanniit ingerlasoq. Norsarmiut isumaqatigiissimaarpaluttut Tippup Christina maliinnassagaa, sumulluunniit pigaluarpat taava assersuinnassagaa. Suu. Taannalu iluatsiusallugu qanoq oqartarnerput. Tassa. Akornusersuinera taanna nukimminik malinnaasinnaanera iluatsippasippoq. Belinda Lange ungasianiit isertitseriaraluarpoq. Kisianni periarfissaq angivallaannginnami. Naligeeqqat. Ja. Unammisut. Tassa. Norsaq HC målinik marlunnik siuarsinnaavoq massakkut una arsaq isertissinnaagunikku. Ai. Yes. Belinda V. Lange. Unammisut naligiissilerlugit isertitsivoq. Tassa uani Norsaq HC-rmiit piareersimannginnerat atorluarpai. Taavalu sukkatsereerluni arsaq tigullugu. Imaappoq arpalereerluni arsaq tigullugu. Taamaalilluni sukkatsereernini aamma miloriarnermini iluaqutigisinnaanngorlugu sakkortuarsuarmik måleriarsinnaanngorluni. Taanna iluatsippaa. Soorlu illit imaakasanngikkallaravit immaqa. Sakkortuallaanngikkallarama. Sakkukillunngikkallarama. Yes. Norsaq HC titarnerup killinganut tunioraallutik aasiit periarfissarsipput. Tassa imaattoq assersuinermi pingaaruteqartorujussuaruna oqaloqatigiinnissaq kikkut kina siuarfigissavaa, kikkut kina paarissavaa. Taanna oqaloqatigiinneq akunnerminni piunngippat ajornanngitsorujussuarmik taama sukkavallaanngikkaluamilluunniit akornusisoqarsinnaavoq. Uani malunnarpoq Nuummiut assoruummilaarlutik sukkatsiimeqqasut. Ja, saassussineq sukkatsippoq. Kisianni iluatsissappat ataasiakkaarunnaarlutik, imatut paasissuit immaqa imminut periarfissarsiuunnerullutik. Ikioqatigiinnerullutik. Ikioqatigiinnerullutik ingerlagunik iluatsitsinissaat annerussaaq. Aamma stregimut matoqqappoq. Norsaq HC Nuullu assigiinngissutigivaat uani assersuinermi, Norsaq HC-kkormiut ataqatigiillutik ikioqatigiippalluttaramik. Ruth Kreutzmann. Imminut periarfissarsiuulluni iluatsitsivoq. Isertitami aappassaa isertillugu unammisut naligiissilerpaat 10-10. Massakkullu saassussinerit taakkua sukkanerit Nuummiut iluaqutigisinnaasaat Norsarmiut målinnginnerani atorluarnerusinnaasartik atorlugu siuaqqipput. Soorluuna Nuummiit aatsaat eqeeriartulersut sukkasami. Suu. Sukkatsinnerup aallaqqaataani aallartinnerminninngaanniit massakkut arsarneq sukkatsiallappoq. Uist. Kinguneqartussaassagunaraluarpoq, aap. Naja. Tassa tunuaninngaanniit målerialernera tigummigamiuk Talia, tigumminera pissutigalugu mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa tunniusseriarluni titarnerup iluanut pigami arsaq tigoqqillugulu tassami oqangajappunga allami naamik. Ajornanngitsoorarsuarmik taamaalilluni krydseraangamik sila 3 meter iluani arsaq periarfissarsiortarput. Holdi allani tamanna ingerlaannaq unitsinneqartarpoq. Nuummiut tamanna tassami aaqqinniartariaqassaagaluarpaa. René Johnsen. Arsaq utersaartoq. Iluatsillugu misiliigami Nuuk 12-aartippaa. Norsaq HC team timeout. Mamarut Amassen arsartuminut qanoq oqaaseqassanersoq tusaassavarput. Takuuk. Taanna aatsaannguaq iluatsitarput Sture atorluartigu minutsit kingulliit. Nå, aamma sorusuusa. Ai. Ai. Pakki ungasippallaarnasi imaalilaaritsi. Uunga qanillillusi. Kontramiuna imaalisarniarput kisianni saassussinermi imaalilaarta. Ila. Taava forsvarimi. Taakkua pingasut iluatsinniarsarilaarsigit mattuteqqagaluarpasi. Ai, ilissaartarsi talinngali. Ila. Tippu. Eqqaamallugu målerialeraangat. Hej, mom. Ila, hej. Hej. Uungaraangavi iluaqutaasarput Mona aamma aappaanilu. Aamma. Aamma, hej. Qaniatsi. Forsvarnipallugu. En, to, tre. Uani paasiuminaalaarput suna isumaqatigiissutigivinnera soorluuna oqaloqatigiinnerminni unamminnginnerminni isumaqatigiissuteqarsimasoq pingasunik assersuinermi kisianni mattuteqqagaluarpaat arlaanni immaqa siuartussat amerlavallaartarsimasut maluginiarsimallugu taanna unitsiiminiarpaat. Taavalu oqarneratut saassussigunik tulliani Sture iluatsinniarlugu imaappoq pingasut avataaniittut arlaat tunniussereeruni isissasoq titarnerni taavalu arsaq tigoqqillugu. Tassa iluatsereeramikkit aajuna immaqa. Aajuna, aatsaaginnaq aamma. Straffe. Tassa titarnerup iluani tuneeraateqqikkut aasiit. Nuuk målimiittoq taarsersimavaat. Unammisut naligiisileqqillugit Tippu Rafaelsen sisamassaanni isertitsilluni Norsaq HC 12-aartippaa. Nuuk arsartumini paarlaasimapput Belinda Lange. Anisillugu Nuuni Lynge Fleischer isertinneqarsimavoq. Yes. Imminut ikioqatigiilaaraangamik periarfissat iluatsittarpaat. Tassa arpannertik iluatsillugu saamiata tungaaninngaanniit sukkalaartumik ingerlatsigaangamik periarfissat takkuttarput. Kisianni aamma oqaatigisariaqarparput Norsarmiut una periarfissartik atorluarpaat. Naligiittorujussuupput Nuummiut naluara qanoq assersuissanerlutik tunngaviatigut una saassussisarnera eqqarsaatigalugu. Illit oqarnittut soorlu qanittunnguullutik saassussisarput. Qaqutigoorpoq. Tippu taamatut periarfissittarnera kisianni periarfissinneqaraangamik ippassarlu takutereerpaa iluatsittarlugu. Taamatut avataaninngaanniit måleriartarnera. Kisianni oqartariaqarpugut ukua målernerit amerlanerpaartaat Norsarmiut måligaat taakkua ilaasa isumagivaat ippassaq Tippu annertunerusumik isumalluutaanerugaluarpoq. Tassa Norsaq HC-mi arsaq isertut amerlanerpaartarujussuit titarnerup iluaninngaanniit ima killinganinngaanniit isertuupput silataani immaqa isertut ataaseq. Isertitsinngikkaangami titarnerminngaanniit taava straffemik kinguneqartarluni. Immaqa iluatungaani inuppassuit akornanni tunioraapput. Arsamik tigumminnittoq imatut unitseriarneqarneq ajorpoq. Tippu aamma assersuillualaavippoq. Qangajaalaanini atorluarpaa. Ai. Naja Kramer Berthelsen. Unittuusigasoriniarluni suna piniinnarnini atorluarlugu. Taamaalilluni Appakaappoq paarineqarani attorneqaranilu. Naja uteriittarami. Arsaq tigigaangami tassa pulaniarsarisarpoq. Arnannguaq. Ai. Ai. Amerlaverpaamik. Sapanngitsuutallakkami arsaq. Aamma arsaruni immaqa uunarsisimasoq. Kataqattaarpaat. Aatsaallu aallaqqaataani uippakuuleraluarami. Uku anaanagiit Norsaq HC-mi arsartut Tippu Monalisalu. Nuannerunaqaaq taamatut aamma periarfissinneqarluni. Alutornaq. Unnuit periarfissillugit sukkasuumik saassussinnissaat. Periarfissangaatsiarsuarmik tunisikkaluarpoq. Tippu Rafaelsen kisimiivilluni. 0 målimiittuata Maria Lennert Egede. Tassa una periarfissaq takkuppoq tunngaviatigut utinngivikkamik, imaattut taamaalillutik utaqqiinnarsinnaallutik illuatungaani soorlu sukkasuumik saassusseqqittutut isikkoqalersillugu. Qeqqaniittut asparaagipput assiillaqqipput. Imaluunniit Tippu. Tippu, aappi. Norsaq HC-rmiut qammarsuat immaqa. Ullumikkut. Ullumikkut. Tassa unamminerup immikkoortua siullermik. Aasiit. Utertoqanngilaq, ataasinngorluunniit utinngilaq Norsaq HC-minngaanniit. Haa. Utersimagaluaruni. Aa, utinngikkaluarlutilluunniit aamma tigusinnaavaat. Iluatsipput. Kisianni unammisuutit naligiiseqqilerlugit. Tippu Rafaelsen arfinilissaanik isertitsilluni Norsaq HC 14-eraartippaa, sekundit ingerlapput. Unamminermi ullup immikkoortua siulleq taamaasilluni naammassivoq. Unammisut naligiipput. Tamarmik 14-eraarlutik. Unammisut aallarteqqileriarpata maanngaanniit Unissuvimminngaanniit aallakaatitsinipput nangeqqissavarput, unikkallalaarpugut. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.